dakulang tabang man ini sa mga local residents na mga nagralawod sa nasambitan ng lugar digdi sa may Albay Golf area alagad sinarado ini. Nagduman na kita tabi bipian ray sa nasambitan ng lugar igwanan ning gwardya. Igwanan ni laag na paskil nasarado sa publiko ang breakwater na ini. Natada Bagay man na pinagkukontrak ka na konsehos di barangay kailan ta iyon initabi bipian ray ang area na dakula ang natabang sa mga residentes, very proximate, very arane sa mga ng lugar. Ang mga primeramenteng hanap buhay, iyo ang tira. Sandali lang. Mani, nagwara-wara si Lowens sa on the air o digdi lang sa laog ko yan na putol-putol ni Lowens? Okay na? Okay na? Sige tabi Lowens, go. Okay na? Oo, Roger. O tabi si Kapitan Joy Bahoy tabi Bibian Ray, ipakaulay ko sa imo may kinaraman sa iba pang detalye sa may kinaraman ni Kap. Ano po ang disposition kan barangay ta may kinaraman sa sirikan ni si Bibian Ray po na sa imong nali? Hello Kap, maray na aga tabi. Maray na aga tabi sa imo Henry. Opo. Ano po ang kwan dyan, ang impakaan sa imong mga parasira Kap? Okay, kung nakaaging Miyerkules tabi Henry na aga, nagtaram sa kuya so mga parasira. Oo. Ano yan? Lat ngo na. Saan ang problema man eh? Madali lang po Kap ha? Madali lang po Kap. Okay naman eh. Bibi, sa cellphone may problema sa linya dyan. Sige. Apunan ko si Kapitan sa cellphone niya. Roger tabi Bibi. May lang ha. Tapunan ko si Kap Joy. Sa technical yan, sa technical. May lang tapunan ko si Kap Joy Bahoy Roger. sa iyang cellphone. Ano yan? Ano ini dapat may paliwanag ini kang kuan kan PPA natatarog sindak ano ang rason gusto kong maaraman eh. Dati tinutugutan mo niyan dai na. Tabi mga tugang diyan sa tasan madong ining mga taga Victory. Hello Kap Joy. Hello maray na aga tabi sa imo Henry. Yes, opo. Good morning. Ano pang epekto kayo sa imong mga parasira dyan pagkatapos na sabi mo kan Miyerkules, nagreklamo sa imong mga kabarangay dyan? Dakulaon na impact ini sa mga residentes mi. Kasi na kayo maduroong. Yan, okay. Kasi na ini ang mga compete sa kuya kasama yung mga residente. Kung marumduman baga Henry. Opo. Ang mga sakayan na ini sa dati ini nakadoong. Digdi sa seashore kang barangay 27. With the construction kang Embarcadero de Legazpi, naapektaran kami. Opo. Na-relocate sila duman sa breakwater area. Mas di harayo, may distansya baga kidiit. Dahil man kaming mabilibo. Okay. Dahil man kaming mabilibo, dahil man kami nirelocate. Okay. Duman kami. Now, ngunyan, papahaliwa naman kami duman sa mga residentes ni. Sa inyo yung maduruman. Opo. Di man pwedeng i-control tan, di ka i-transfer duman sa ibong na barangay, i-transfer duman sa puro. Kasi rayo naman. Iyo po. Kami na nga, ako nga sabi ko nga ining mga parasira na pig-apod ng mga marginalized sector, nasa laylayan kang lipunan, nagagrabe palugod mo niyan. Nag-deterios na nga tapatiuson ta pa, haraliung ta pa dyan. Although magataramso sa PPA, nabawal duman ang breakwater neto will serve as protection sa angkorahe, sa kang digdi sa laog. Kaya lang, di man kami makakaabot dyan kung di man kami nirelocate due sa construction kang Embarcadero. Kap, sisay po nagtugot na ma-relocate ka mo dumang ang panahon, kang Enor? The city government. City government. Okay. City government ang kaandiyan. Kasi siyempre sa kami, the nearest na lugar na pwede kaming magalis, duman sa Embarcadero area, duman sa may breakwater area. Sa kaaraman kan gabos, ining breakwater, yun is so duman sa puro na inutan kang Sutherland? Apo, duman po yan, Henry. So may pagari pa may puro halaba duman na gari ano yan
Gari sadit na Pierre, di ba? Araw ka ng itsura. Ipo. Although, kang last year, by September, nagsurat man agad ako sa PPA. I-inform ko sila na ang araw nilang nan maduong, so mga sira, iyan lang ang karga and diskarga. So, talaga observe me, may mga construction materials na dumanapit ka karga, pasiring duman sa Purapo kayo, sa pa man na lugar na, kami nagtutugot yan, dahil may aramihan. Tanatakot kami. Tanatakot kami. Gusto sabihin mo, Tabi, inin na dating doongan na pigapadoong sa mga parasira mo dyan, ginibungon niya ng very additional na kargahan o doongan kan ibang mga Dracula na mga bangka na nagkakarga ki mga iba-ibang materyales? Opo, ang duman. Kaya sabi, ako nagsulat talaga sa PPA sometime in September. Sabi ko, tabangan kami na kasi Dracula ang so, yan sa mga construction materials, so gasolina, pasiring sa Lapu-Lapu, yun lang ang pigpa-stop ni. Kaya po, kami ang arami lang na dyan, sira lang. Pero in terms ng mga construction materials, may pagtugutan, tabangan kami. Kaya ngayon, nagdyan kasi saro, although kang December talaga may na-stop kami dyan. So, nagbalik kami duman sa PPA, sabi kang PPA, din nga kaming pulis mo niya, duwama sila nga ang pulis mo sa PPA, itong pangyayari sa Matdog. So, nagpatabang ako ngunyan sa Maritime and sa Philippine Navy. May nagduman nga, kami na-stop kami. So, from that time on, from na December, doon lang dyan mga construction materials. Gabos na lang sira. Although, may impact pa sa PPA iyan, kung bigyan magduroong, bakit hindi na masisingil? Kaya may mga fish grade ang may babayadan. So, kung malilibog si Damadoong sa may PPA area, digdi sa may pier. So, dumanag ito talaga, hindi may pigutugutan. Kami lang, ang point nyo yan, hindi kami pagprebenta ron, na dahil magduong dyan, sa impaman kami, ang mga parasira may maduman. Iyo. Kan kamo Tabi pigbawalan kang PPA, igusin ang rekomendasyon kung saan kamo pwedeng ibalyo? Warang recommendation na tinao sa muya. So, ang ginibo ko, nag-communicate ako kay Mayor Sal. That afternoon, kang Wednesday, nagsulat talaga ako kay Mayor na mag-intervene. Ang sabi sa ko ni Mayor, magsulat ka nga ilingon apudan ko ngaya or iling ko ang magginibo sa PPA. Yun ang gusto kong ipapalo kung ngayon na aga, kung kumusta na. Although, ngunyan, temporarily, permit sa mga parasira na magduman pa sa breakwater area. Kaya lang, dahil ako maalat na totally na kami, dahil na bawal na dito sa public. Gary unfair man, with your respect Tabi sa PPA, taday ko pa nagkakahoron, kasi po sa istorya mo, Kap, Gary unfair man, ipapriority itong sa mga nagkakarga kung ano-anong mga materyales pasiring sa Lapu-Lapu na igigilid mo sa mga pangkabuhayan, buda sa mga dating mga parasira na nagduduong dyan. Pwede man sanang i-regulate kung anong gigibuhon. Yung ako nga sabi sa ayusin niya na problema niyan. Sabi niya, hindi ka man i-violate sa law. I-depend lang si DF na kung saan, dahil mambagan magkayo kita win-win solution, mag-ururon kita, na kung sa ura-urada, tinapostulos kami. Iyo. O may surat sinda. Pero sana, for humanitarian consideration talaga apektado. Sana nahilingin naman iyan na sa mga parasira, mga sadis ng parasira na mga marginalized sector, kanyang naapektaran kay Rahman. Oo. Buda Kap, saan nindo isasaray ang mga bangka ng kunin ko paduungon yan? Iyan sana. Kung saan ko yan, kung pwedeng may ang mga bangka magralayog na ngunyan, pwede na gayon. Maalsa ka palang kang bangka pasiring dyan sa Juan? Sa Embarcadero o ano? Tama yan. Saan ko ni niralaag. Kaya nga hindi man nirelocate yan. Alangan man na dumang ka sa Arayo na duman sa Karabusing Glen. Tama yan.
Iyan baga, Duman man sa Henry, pula, lalong halimbawa arayo. mo yan, Oo. may sukwaw baga. Iyan, season yan, tapos siguro yan napakitang na tagapon. Oo. Iyan, mapaasalunan kang mga parasira, kasi rin duman, pag malawod na sinda. Oo. So just imagine, kung hali din sa Victory, kung hali man yan sa ibang na barangay, Ang sahod. arayo na. Pangyari sa maabaka. Sige, makikipag-coordinate tabi kami kap sa PPA, ano? Para Ayun po. makuha kung igwasi kung pigigibon nila, anong sa alternatibo? Di pwedeng ihulog iba sa sananggari. Pababayaan mo na lang nabawal kami digdi. Ano ang solusyon ninda kung dabo pa doongon ang mga bangka diyan? Sino na pa doongon? Ayun po, May alternatibo sa kanilang Victory. graduate ngayon pakainin yun sa Muya. Ano nakakaulang sa endan mga parasira nandiyan? Di ba kada imang gawin kulang impact sa enda? Although, kanina baga, nagtaram na sinda na pag nakakaulang da duman sa may maralog na vapor, kinaururon ko yun yung mga parasira mi. Oo. So complete, ang problema, ano yan, nakadak ang dumasan. Yun yung mga taksay. O yung mga taksay, yung dyan, pinaharali nila. Oo. Baka niya ako kung makaulang ka mo sa pag may vapor na malaog, yun. Mag-move din sa laog-laog na area. Iyo ko ta. Oo. Man. Oo. Ay, sus ko. Anyway, sige tabi kap taya ma-interview kami sa PPA ha para makuhataan sa endang lado tungkol diyan. Siyempre madi-displaced ini na mga sadit mong mga residente diyan. Ang hanap buhay pagsira lang. Ayun po, talagang Okay. ako nga ni mas kitaypuan tayo neutralize ang mga tao. Tapos siyempre Oo. pagkabuhay mga iyakap, Yeah, iyo tabi. Opo. Sige tabi kap Joy, salamat na maray sa imo tabing oras digdi sa DCGB. O baka may ayun po, pangapunan ka salamat sa po. kwan? Henry, salamat man kay Luwin. Baka may pangapunan katabi sa PPA, tabi kap. Ano Okay, mensahe mo sa ako inyo? ang ano ko lang is sa PPA, sana mag-ururong kita kung Iyo. ano ang pwedeng solusyon kainin. Kasi ako nagtutubol ako na gabo sa problema, kung pag-ururunan ta, magsosolusyonan na yan. Oo. Let's have a win-win solution on this problem. Yes. Opo. Sige tabi kap Joy, salamat na maray. Ayun po, salamat po, Hen. Opo, thank you. Alright, Kapitan Joy Bahoy, mga Tugangkan Barangay Roger. 27. Okay, Lawrence? Roger KBBP, yan si Kapitan Joy Bahoy, digdibis Oo. mo sa Barangay 27. So, maduma na kita BP sa Philippine Ports Authority Legazpi. Iyo, diretsuhan, ang tabakunday kang makaoro na personal, baka pwedeng maski sir ng contact number na lang. Roger, Para maapudan ta na lang through phone. Roger. So pwedeng magpaliwanag ta dapat masolusyonan ini ta kairak man kan mga parasira ta diyan. Kung nga ba magpaliwanag kung dumang kita sa region? Kung na po ang paliwanag, dumanon mo sa regional director. Roger, Kung bako sa regional director, dumanon ta na si mayor. correct. Yun ang problema kaya. Salbatana. Roger. Sige, okay so, lang yan yan. tabi BP. So, paduma na tabi kita ngon yan. Live digdi Oo. sa Barangay 27. Kaiba si Kapitan Joy Bahoy. Yan din ang Oo. concierge di Barangay. Ako po, si LBB. Oo. Saan niya ako sa mobile? Saan niya ako sa mobile? Saan niya ako sa mobile? Sir, Saan niya ako sa mobile, tabi ko, BP, bigpalo ko na po so aircon. Iyo pala, dapat ko natotol mo na una pinahiro yan. Nakulong kitang dudumanon Palang ko ta. Kaya po ko kayang matapos sa problema sa barangay 18. Umaul dyan ito Dapat si Angie nakutan sa barangay 18. Iyo po. Okay, sige. Okay. Alright. Sige po. Sandali lang at sige Lawrence, saro-saro lang. Saro-saro ta. Ako gusto kong sarabayo na yan sa laog ng sarong oras may kabanga ng mga concerns ta. Nag-aasaan mga tao, nag-aasaan tao tungkol diyan. Sige Lawrence, tapuson ta na muna sa barangay PPA na sa Philippine Ports Authority yan. Okay? Madali lang po ta. Apudan ko si Mayor Rosal, mga tugang ta nag-reply na sa kuya, ta i-clarify ta initabi na sandali lang. Sandali lang po ta. Sandali. Sus ko agapod na si Mayor, naputol ko pangyari. Madali lang po. Dakulo na kaya nag-aapod o nagsurusuan na so apod ta. Madali lang, Tony. Sorry po naman sa nag-aapod ha, naputol ko sa apod mo, maka-importante yun man ito. Napod niya to, mga napod sa tuya, mga tugang kanutong sarong number digdi sa smart. Mga tugang ta,
Pagkaroon tayo ining number kaso sa kuan. Mayor Noel, good morning, Tabi. Morning, Henry. Yes, sir. Salamaton po maray sa oras mo po digdi sa DCGB. Napaapod po ako, Mayor, Yes, Tabi. kasapon baga po, may dagdag kita na dakol na kaso nin COVID-13. Ano digdi sa Legazpi. And kung ito nasasala, base po naman sa post mo, konektado ini dyan sa opisina di gobyerno sa tuyang syudad. Yes. Ano tabi, Yes. Mayor, ang naging disposition katulos kang bagay na ini? Yes, alam mo, Henry, primero muna, good morning sa gabo sa mga parantapa. Keep Opo. calm kami. Medyo kalma lang. Yes, yes. And alam mo, Henry, para may na-break ki protocol digdi. Oo. Digiling ni. Aha. May mga naaraman kami na may mga symptoms na sa mga empleyado. Mhm. Pero kay Juan, tawan sa magagay-chance makapag-explicar, lalo na sa management. Yeah. No? Oo. Kung di pa sa mga nag-text, dahil may mga araman. Mm. Nadakulo na palang may symptoms. Aha. Kaya duminakulo din eh. As a matter of fact, tang Sabado, nag-declare tulos kami lockdown Opo. sa Gabos. Gusto pa nga ni kang pag-ibig sa baba sana. Aha. O sa taas lang. Parang ganita, sabi ko, dahil pwede ito. Dahil ito parang kung anong extent kang exposure. Parang ganita, dahil ako nagtugot na so frontliner sa first floor, mag-operate pa. Tayo yung sana sa gusto nila. Opo. Second and I think may third floor pa yan. Yun sana ang daing laog. Aha. Sabi ko, dahil pwede yan. But anyway, Henry, sa ngunyan, ining 10 naman sa 13, mga empleyado. Opo. Aha. Then, tutulog tabi, mga kapamilya. Sa Ayan. mga empleyado. Okay. Mhm. Tapos, siguro pa rin ata ini nagparasitive na mga taga-Legazpi. Kaya bako lang ini 13. No? Mayor, actually, kaso apon, kaurong ko man si Mayor Vic, may confirm siya na 7 na taga-Daraga. Sige, alam ko pito. Kaya, Opo. alam ko, more than 20 na ini. Yeah. Including the contact tracing. Aha. Tapos, mga nainot pa. Opo. Mhm. Okay, so ano tabi yun ang kwenta kayo ni ang plano tabi sa Gabo apita kan contact tracing tabi. Sa mo yan, Henry, ang importante, ang sulubos na empleyado, gabos na ito, papaswab ta. Aha. Gabos na. Tapos, tapos, siyempre, medyo, i-isolate na. Then, ang problema lang, so, ini mga pamilya kaning 10, ini, mga contact trace na naman kita. Aha. Pero, dahil papunduhan, Henry, hopefully, matapos tayo in 1 week. Maswab ta gabos ini. And, so, mga nag-transact tabi naman, last week, So, normal. medyo magkalma lang kita. Medyo mag-isolate ka man, pakiobserbaran man sa diri mo. Pero lahat ka pa man, kasi puwang ka pa man, third degree ka pa man eh. Dahil ka mambalatan. Dahil ka malaram so primary. No? Pero kung may duda ka, you can go to CSO, magpalista ka po na nagdumang ka, you can have a free swab. No? Kung may duda ka, gusto mong magpaswab. Okay. So, gabos nabi na yor na opisina empleyado kang pag-ibig ang ipapaswab po nindo? Ano? Yeah, dapat. Because of, grabe na kasi kumbaga, gabos na, grabe na, more than 50% na ang nag-positive di ba? Aha. Okay. So with that po, Mayor, ano yan? Very clear po, stop mo ng operation kan opisina di gobyerno yan. Actually, last Saturday pa, lockdown ta, total lockdown. Aha. Okay. So kung total lockdown siya, dahil po specific date kung no rin tayo na pwedeng gari ngaya. After kang gabos. Dahil kita dahil nga ni kaning mga pangyayari, mga superbining events. Dahil kita makataram, Henry, dahil pwede i-risk ang mga tao, mata frontline office mo yan, international government. May mga senior citizen dyan, nagadyan. Delikadoon yan, Henry. Dahil pa kung makatuga ko no rin. Basta pag natapos na po araw kan dati, kan DepEd, DPWH, PNR, sa mga previous na incidents, saka ako makataram. Nabubuksan tayo. Yes. Opo. So Mayor, may investigation pong ongoing on yan para sa... Actually, Henry, ipapasa mo yan sa Bicol IATF, Samson hindi yan, national government pala yan. Ayo po. Kailan, gusto nila mo na magsurat na katulong mo sumana, ano bang what happened? Kasi ang apektado, Legazpi. Iyo. Tapos sabi po kasi bago, may... send me yan sa IATF, based sa sipag niya.
para matawan sa kung kaipuan kireprimado, anong kaipuan. Oo. Kasi dapat ang mga national government, may mga COVID plan yan. Oo. Sabi mo ko sa COVID baka health protocol plan. Iyo Diba po. dapat sila? Oo. Baka may posibilidad po na nag-break kay protocol. Dapat maimbestigaran, maaraman talaga kung anong nangyari. Oo, okay. Surat muna. Then, after that, it's up to IATF. Oo. Sila naman padagos ka. Basta kami, papasuratan nila. Being na yaon sila sa Legazpi. I see. Okay. Then, kung tawang kami kay authority kang IATF, di kami yan mapadagos ka. Ayun. Kung tawanan ang syudad para araman. Pero ngayon, I already asked the task force ngayon. May meeting kami Oo. na suratan sa manager o management kang Pag-ibig Office Legazpi. Grabe ni Henry, dapat dahil ako tayo nagdakol kung nag-report. Oo. Para dito, pinalog na may symptom. Di ba? Oo. I see. Ang buhay ko may symptom na dapat dahil ako ito pinalawag. Dahil ako ito naulakitan. Dahil ako ito kayo mag-lockdown. Okay. So, video haloy-haloy ini mayor, na-contact rin siya nagigibuon ta. Bako lang sa Legazpi. Yes. Kasi sa pamilya pa. Oo. Kasi sumanag para sin, dapat mag-14 days ito. Iyo po. Kaya matupabalik kontrang da ipang 14 days. Oo. Kaya yun yung medyo mahalo yan. Yan ang problema to sa transaction. Oo. So mga may tuyo sa bakit importante bagang opisina ng Pero gobyerno? I think safety first ang batay na itong taligdin. Iyo po. Okay. With that po, Mayor, in ang sitwasyon na ini, may mga pagbabago po kita sa mga protocol sa tuyang syudad tabi o mantinido mang garay ang dapat doon? Actually, maintain ka lang. Kaya po lang magsunod lang. Di ba? Kung may mga symptoms na sa mga offices, mga rugaan, dapat may plano kita. Kaya may report ka sa office. Kaya medyo may sipon o fever. Dapat tamang emplado ka. Dahil na mag-report. Di ba? Properly monitored, ang kada, kada Oo, department. kasi kasama yan sa plano dapat. Hindi kasama yan, Henry. Kung parang sa City Hall, dapat o kaya any local government or any government entity, dapat may plano. Kasi nasa pandemya ba ito, exposure ba ni Henry? Opo. I see. Okay. Okay, Mayor. So, halatun po kung ano ang talagang resulta kang iba pang investigation tungkol dyan sa buong pangyayaring yan. As of now, Mayor, naka-lockdown pang City Hospital tabi. Yes, ang City Hospital nga ni Sarusa na. May nagpabigat tinamaan. Linakdown ka na. Pati pasyente, pinaurulit na sa mga naman tayo So, pwedeng delikado. Pa-discharge na ni Dr. Serrano. Ayun, okay. May igo ng tanawal at na bagong pangaki, pero safe man ito. Bako man actually nurse, so bako man actually ang trabaho niya nurse, so nag-positive. Yaw sa admin office sa baba lang naman. Iyo. Kaya, pero pinalockdown ko na po, kasi siyempre may exposure sa mga nurse. Yeah. Oo, tas nasa admin. Ikaw nawalat lang kita duman na tulot ang pasyente. Kami na aki pa lang ito, pero safe man ito. Iyo po, okay. Ang mga government offices tabi yun na naka-lockdown ngunyan, yun naman sa nang duway na, no? So sa iba tabing opisina kan gobyerno, Lifted na, DepEd, so Bureau of Mines, population, tapos naman ito piglista. Yan. Si ba pang mga na-lockdown ta kanominado. So DSWD, ili nga si Director Garcia, siya mismo nagkapod sa kuya, ili nga dahil nagtakol, di ba? Yeah. Okay. Mayor, may iba po ako, garo ko sa po, nag-meeting po kamo tungkol sa vaccine. Ano pang development po sa vaccine sa siyudad ni Legazpi? Yes, may magayong kitang at least na nahiling na after our meeting with General Galvez kasuhapon, Secretary Galvez. Yun ang vaccine tarbaga ni President Duterte. Medyo magayong kayo na dahil nakakuha na contract ang national. Kaya pala na Henry medyo nag-agad siya nag-suporta sa mga LGU. Takang primero, they silang nakukuha ang dahulang volume na contract. Kaya sabi kang ni Secretary, ano daw kung ang LGU, mag-contact naman. Pero ngunyan, dahil gusto makan mga supplier, national government, sa dakulain volume, nakakuha na po. Sa ngunyan, based sa pataramo ni Secretary Galvez, magayon pati, so accepted pati kan mga tao, Pfizer and Moderna, including Astra, no?
ining tulong ini ang pigiiling na Pwede. ini ang pig-expect na. Saka may volume ng maabot, sigurado na. Oo. This second quarter. Meaning, gano'n nakatarang nga rin siya, ining March na ini. So, meaning before the end of first quarter, may maabot na. Okay. So, ang papainutong ka ni Henry, talagang pinsabi na ni Secretary Galvez, mga frontliner, Oho. papainutong tayo na boss. So, pagkapunan kita i-vaccine. Opo. And, of course, tapos, order of priorities, ito pala na order of priorities, dahil magayon so balita na nakakuha na sila kay polio, bako lang Metro Manila. Sa nagkapunta ko mismo, Henry, sa iya, paano man niya ko ang mga areas ng Bicol na dahil duman sa order of priorities. Kaya, sa mo yan, Henry, may magayon kitang balita. Sinabihan ako niya. Eh, Mayor, don't worry, Bicol will be part sa mga priority. Meaning, nakabilang nito duman sa mga maarabot na bayan, sa mga vaccine. So, yan medyo good news ko niyan. As a matter of fact, sinabi niya pa, kami nga ang mga munisipyo, dahil naman pag-encourage na magbakal na. Dahil na kayo po magbakal. Because, tango niyan, grabe ang market. Dahil ka magkimabakalan, sabi niya. Opo. Kaya sabi niya, sa mga cities lang. Kaya ang ibang LGU, ang pag-encourage nila, magprepara lang so stock area, aron kan so freezer ta. Number 2, sa mga vaccine area, kung saan mga vaccine. Number 3, sa mga volunteers. Ayun, iyon. Opo. Gusto sabihin mo, tabi, Mayor, itong maabot na vaccine sa Pilipinas na Pfizer, may share ka ito ang Legazpi City? Tama? Pagkasabot ko po. Bicol. Oo. May share ang Bicol. Bicol kita ni Secretary Galvez. Ayun. So may share ang Bicol. Nakul na sila. Kapakusan na Pfizer, Moderna, and Astra. Ayun. May... Tapos, i-negotiate pa sila, no, baba? Oho. May kwarta po. Actually, sabi niya, 70% of the total population may funding na, ready na. Ang problema nga ni, nakulong kaya po magpa-eleksyon. Kaya, initially, 70% na ini, masobra ini sa mga gusto magpa-eleksyon. Yeah. Opo. Okay. So, ano Sa nakulong, base kaya, Henry, sa sorbingon yan, almost a little of 40% lang ang gusto magpa-eleksyon. Oho. So, ano tabi yun ang maabot sa Legazpi selling po nindo na vaccine? Now, kami, kita din, nagapot ako sa iya. Sabi ko, ang Legazpi, pinaka-set aside man kita. Dahil nakapila kita sa Astra. Pero ang Astra, grabe ang pila. Sinabi niya. So, sabi niya, if you want mayor, second quarter. Tapos, kabo baga, Henry, so mga iba gusto naman. So, bako mga frontliner, so mga negosyante. Paano man ako mag-order at least ko na 50,000, ining no baba? Yan ang sabi niya. Ali ini sa India, pero developed by US ini. Magayon man. Ini ang kukonta. Halimbawa. Halimbawa, man Novavax ang para sa Legazpi. Ano tabi yun? Naipakitang chance duman sa Pfizer, Moderna, ta nakapila na ito. Dakulo na nakapila duman, ano? Sabi ni Secretary, ang arani sa katotohanan, ngunyan yung Novavax, sabi niya. Isabay niya ang Legazpi na. So, amin, kita nang mabayad yan eh. Opo. Ini, Henry, ang vaksinan ta kanitabi para maklaran sa tao. Diyan na ni Secretary Tipa sabay sa mga frontliners. Kasi bilang na ito, this second quarter. Okay. So, mabaksina kita. Ang mabaksina ini mga frontliner na ini. So, mga health frontliners. Both public and private. Nurse ka ngayon, doktor, bilang ka na po. Kung magabot po na February, March, kasarabay na kita sa babaksinan. Kaya ngayon, mamiting ako ang task force para ilihong ko grabe sa mga listing, pipapreparar na kumpira sa Legazpi ang frontliner. Number 2, frontliner in other government agencies. Kasarabay na dyan ng DILG, DSWD, kami, mga local governments, barangay officials, kasarabay na dyan. And number 3, so senior citizen, indigent. Number 3 po yan. Yeah, okay. So, sobrang supply, kasabay na. May ma-eleksyonan ng mga senior citizen. Ayun. Okay, very good. Alin po yan sa national mo na. Iya po. Pero sa iling ko niya, basic statement ni Secretary Galvez, parang madali na. Talagang sa mga order kang national government, paparabot na. So, ang posibilidad iyon na second quarter of 2021 and Novavax ang pwedeng umabot sa Legazpi. Novavax na vaccine. Novavax. Ngayon po, ikakaulayan po mga ito. Nag-issue lang kitang letter of intent. Nagalat lang kita kang garo may papeles siyang ipapapirmahan sa kuya. Parang mag-negotiate
Oo. So, lingon tatabi. Opo. Ini tabi yor Tasagunyan na. yes. Init po na Novavax, iyo po ini subabayadan ta sa pundukan syudad o suhali sa national government? Sa syudad. Sa na. syudad. Okay. Ini, Henry, baback up ko na ini. Aha. Tako na may next na sa mga frontliners, ini baback up ta na ini. Yeah. What I mean is, sa mga bako frontliners, at least makasabay na ngayon na second quarter. Mm-hmm. Okay. Baka pagkatapos ang first batch, makabot yan, October pa. Di mahali pa. Iyo po. Kaya magkaipapasiguro kita. Sana naman, Henry, makuha kita. Ma-sorbe kita. Sana sa mga gusto tabi magpa-eleksyon, Aha. mag-signify na, mag-prepare na sa QR code Mm. para maaraman ta. But for the meantime, pig-trim down ta muna sa 50 mil. Base muna duman ang pre-order ta. Aha. Okay. So, maprepara naman kita. Siguro sige na yun ang preparation. Tata, syempre sa mga vaccine kayo ni. Mga vaccinator. Yeah. Training. Yes, actually, may mga pigigibo naman kita si Dr. Guillermo. Pinakain ko na. Aha. Then later on, papareport ko sila kung ano nang update ka. Mm-hmm. Okay. Yung man sa natabi yun, ang gusto kong i-clarify si mo. Yes, Henry, thank you very much. Anyway, before kita Apa. we go, Apa. bago kita Henry, gusto ko lang i-release sa publiko, tabi, Apa. kalma lang kita, we're in control of the situation. Dahil talaga itong magiri po, medyo nagkaigwata pag-break ang protocol dyan sa pag-ibig, sayang, bata dito na sinakuta kita. Pero po, we are now sabi nga zero in on sa mga talagang contact. Ang medyo concern lang sa kapamilya at mga nagparasitive, siyempre dapat mag-isolate ito. Dahil na magparaluwas, kung mga empleyado man tabi ito or nagaluwas, refrain. Kasi po kamo ang secondary nag-positive so primary nindo. So you have to get a swab test. Opo. Okay. Mayor, madali lang po. May nagkapirang kahaputan digdi. Uni kaya, very important ini man, sabi niya, makihapot po kay Mayor if pwede po nasa discretion na lang kang head of office ang 14 days protocol kang quarantine paghali sa Manila. Mayor, tabi. Actually, araw na kani, tig-simplify ito na Henry, mapaluwas na kung bago. Opo. Ang antigen tabi, pig-sanction na, okay na, pig-approve na kang DOH. Antigen test, 15 minutes lang yan, Henry, to 30 minutes, ara mo na. Yeah. Antigen, barato pa, mga 1,200 lang yan. Mm-hmm. Ako ang advice me, Henry, Opo. sa mga haling Manila, saan hindi na kita magparpasuruway sa 15 days? Mag-antigen na. Oo. Diba, Mag-antigen. Henry? Paghali ka ng Manila. Within 72 hours, bago ka mag-aling Manila, Oo. o before arrival in Legazpi. Tapos dahil na po, i-process ka sa pauliun ka na. Ayun. Pabay antigen test ka. Ano, yun. Mas madali. Basta may antigen, may na nga ni kayo makuha kang health certificate, masuta nga na travel pass, kaso lang requirement kang DILG. Simple yun na lang, Henry. Basta importante, test. Opo. Pag may antigen ka na lang, basta mako lang rapid ha. Antigen test. Yeah. Maski mako na po so PCR, RT-PCR, swab test. Maski antigen pwede na. Kung dahil your antigen test, anong sistema? Mga-quarantine manggara? Pag data, i-obligado kita. Siyempre. Dahil kasi Obligado. pwede mag-break ka. Yun sa nangyari man sa pag-ibig. Oo. Dahil kita pwede mag-agree dyan sa yung head of office. Kasi iba man ang isip niya. Di ba? Oo. Maybe ang isip niya, negative, walang problema. Ayun. Kita, we are always going for the worst scenario. Yeah. Yung premium preparation ta. Opo. So dapat po yun, diretso sa ICR kung hali kang Manila. Ano? Kung Tagaligaspi ka. Yes, para i-process. Para i-process Pati siya. po kung ako mag-antigen akong ali, mas maray na yan. Yeah. Oo. Okay. Para mas araw ka ng sitwasyon. Okay. Meron naman ko, saro lang tabi, saro papalan. May proseso na kita para sa biyahe sa Legazpi, Manila na mga Day pa buses? tabi. Ang pig-post ko, intra-Bicol lang yan. Yun. Entra-Bicol. Bicol. Intra-Bicol, regional routes lang yan. Legazpi, Naga, Legazpi. Sorsogon nga ni, di ko panaram ko nagbukas na. Opo. Legazpi lang po, nagbukas kita because na-upload na kang Entra-Bicol. I don't know with so, nag-agarap ko sa Tuya Henry, so UB Express Sorsogon. Yan. Saro ito. Depende tabi ang kay Governor Cheese, Escudero, kung mag-open na. Basta kami po, ready na. Yan. Actually, mag-receive the application. nag-arapon sa kuya ng mga UB UB Express. Nag-arapon sa kuya ng UB Express kan sarong semana so biyaheng Legazpi Sorsogon tabi yor mananggad. Siguro pwede mo makontak sa provincial kan Sorsogon Henry para maapot mo.
Iya. Pwede akong communication kung open na siya. Basta kami ready na din. Okay. Yor, pinakalas na talaga. May text si Kapitan Joy Bahoy tungkulin na sa concern kan mga parasira dyan sa pipahali na kang PPA na magdoong sa may breakwater. Actually, pinag-ibig ko siyang surat. Siyempre dapat documented. Opo. Kaning ngayon tabi, nag-repair ko na yan. Ako dan ta PPA. May design baga kami dyan na batunan para sa mga bangka. Baka bago ining manager. Yeah. May aram na may urulay dyan. Anyway, rest assured na ma-intervene po ang city. Ayun. Okay. Very good. Opo. Okay. Mayor, salamaton tabing maray sa oras mo sa DCGB. Thank you, Henry. Salamat. Opo, thank you. Alright. Mga tugang Mayor na may Lusal. O, Kapitan Joy, may assurance si Mayor na ma-intervene ng city sa problema mo tabi dyan sa barangay Victory Village. Tabaka ngay bago suyaon dyan, de aram so naging urulay kan mga nakaaging aldaw. Alright, balikan ko lang itong urom ni Mayor. Day man tabi niya to ipagkuan, sabi nga dito, siyempre may mga hadit kita ngunyan. Day po kita maghadit, sabi ni Mayor, kalmado sana kita. Kinakaipuan sana na kinakaipuan sana tabi na magsunod lang kita sa tama na protocol po sa satuya mga tugang na palibot. Now, ito man na mga yaon po dyan sa pag-ibig na nagtatrabaho, day po anpakiuron man niya to sa tuya gabos, di man niya to pagdiskriminaron. Di man niya to, siyempre, may mga may mga kuan yan. May mapagalon baga man yang naarog ka, naka-isolate ka, naka-kuan ka, naka-quarantine ka, etc. Sa mga kapamilya po, di man niya to pagdiskriminaron. Suportanta na lang po sa ibang bagay. Yan po na mga empleyado na nagpositibo dyan, di man po ninda hihagad ang sinabi ng pangyayari. Isa na muyakaan man di ba? Di man ninda hihagad ang siring na bagay. So sana po, maiwasan taman mga tugang ang diskriminasyon, boda ang mga tataramo na kung ano-ano, na pwedeng makakulog manin buot kan sa tuya ng mga kapwa Bicolano, empleyado, mga tugang sa gobyerno, na nagpositibo sa COVID-19, maiwasan taman ang diskriminasyon. Kung papat nyo nato masuportan sa paginin, maski moral support lang, tangani po na makwansinda. Makaskas man na makarecover, mga tugang kansendang mga namamatian. Okay? Sige po, alas 8:20 na oras sa Pilipinas. Ang mga balitang yan, hatod po sa Indo, kan mga minasunod. Didi po sa DCGB. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat. Tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito. Konting tiis na lamang po. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri, bumabati ni sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Lonely, napaka-lonely, wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami, masarap ng kumain.
Buy the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit. Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay resistensya nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay resistensya nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Ugalion ang tamang etiketa sa pag-abo. Takupan ang ngimot asin dungo gamit ang sa imong braso, tissue, manggas kan sa imong bado. Magrayo sa ibang tawo asin day magkuspa kung sain-sain. Ang COVID Tipline ni hatod sa indo ni Dr. Christopher Gannon kan Daddy's Angel Diabetes and Medical Clinic. Namipidan sa albay, inadaba. Kan banwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang.
Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang dae mapadaog, dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat bako lang sa bagat, pati naman sa kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Oras po, alas 8:30 na. An oras hatod sa Indokang Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige, balik kita digdi sa programa. May concern digdi sa mga English teachers sa Legazpi City Division. I-forward ko lugod kay Mayor ini para maaraman ni Mayor kung ano ang suggestion niya kay ini. Grabe an, bata si Mayor baga, bisihon man, paragdagan tang problema. Masabi si Mayor, ano yan rin? Napait mong ini. May concern digdi sa mga English teachers tabi sa Legazpi Division. O taon ni may nag-text na naman sa kuya. Pero kasubago, kaurong ko na po si Dr. Santi Aranya kang Legazpi City Division. I-forward niya tabi duman sa in charge. Forward niya tabi duman sa in charge.
Taso Legazpi Division makondukta da maniki seminar Pebrero 8 a 9 next week sa mga English teachers. Ang sabi kan ibang teacher, kong kontak o garing sa Legazpi City Division Superintendent. Baka igwa po kamong number, nagdadangog po kamo. May number kamo sa Superintendent kang Legazpi City Division, DepEd. Tan sabi ninda, baka nga tabi Mr. Masid ang pakiswestyon tabi sa in charge. Virtual na sana. Pwede man baga Zoom, virtual seminar o orientation kung ano man ang apon kaya itong pagtiripon nito sa Pebrero 8 a 9. Pero sabi ni Dr. Sante, ipapaabot niya tabi sa iya na, o sa in charge ka ito sa Legazpi Division. So concern po nindo mga madam, mga sirs. Now, may tipas ako si Dr. Santing Saro. Day man tabi obligado na mag-attender so habo duman sa face-to-face meeting nindo sa duwang aldaw na yan sa orientation. Taday man tabi ipapaaga-apod gabos. Batch by batch tabi ang orientation. O yan ang paliwanag sa ko ni Dr. Santi. Text man iyan sa iya kang so in charge. Pero di po niya tumahali ang takot kan ibang mga teachers na magtataraning ka mo dyan, although properly observe ang 1 meter distance, naka-face mask, naka-mask, ang tama pa lang kaini pala, mask, bako face mask, Sisa yan. Sige daw be, ipurol mo, suratan na sa papel. Very good ka man talaga. Tatao ka na eh. Suratan digdi. Suratan niya na number ni Superintendent. Sabi ni Dr. Santi, hinapot ko nga tabi amigo, so yan? Hinapot ko nga tabi Sir Henso in charge. Bako man yan. So abo da mag-attender sa face-to-face meeting. Di man da pigipirit. O yan sabi niya, kung arog man sa nakaayan, kung araw ka na sabo day magpigpipirit, baka dahil magkimag-attender, to sabo pala, dahil man man pipiriton. Sige, apudan ko si Dr. Santi, may number na ako digdi, si Superintendent Cristito, ano nga ran? Tama, Angel. Cristito Morcilla. Ayun pa lang si Kwan. Thank you tabi amigo. Si Dr. Si Tony Reyes. Thank you Tona sa informasyon na pinurod mo sa kuya. Sige taon baka abuton pa sa loob din 30. Madali lang tabi Angie. Sorry Ansa, madali lang. Importante man pati ang bareta mo. Area. Please try your call later. Piga-apudan ko kaya si Madam Tin na Samson ng DSWD. Madam Tin, so oron tatabing do, maapod ako si mungon niya na between 8:30 and 9 DSWD. Tungkol duman sa issue kang cannot be reached na si Madam Tin. Anyway, may option po kita. So naghaharap po tabi kang financial assistance kan Typhoon Tisoy. So Typhoon Tisoy na nangyari kan uminaging Santa Una, sabi ni Madam Tin, kan kaurong ko kasabanggi. May ikaklaro kita, by good news pala, kamo tabing mga nabiktima kan Typhoon Tisoy, buda tinamaan kan Typhoon Rolly. May good news dyan. Apudan ko sa Regional Director kang NHA. Ini palan mga tugang na isyong ini so DSWD man sana ang naghali sa listahan kanatawa na kan Typhoon Rolly. Tanatawa na sinda kan uminaging Disyembre. Maduduble, yan ang paliwanag sa kuya ni Madam Tin. So natawa na po kan DSWD. Iyo man sa nasuhinali na para man sa DSWD. So tatawanan po kang NHA, day man po kihinali na nabiktima kan Typhoon Rolly. Kaklarify ta iyan, mga tugang na istoryang yan, dumantabi kay Director Perfecto
kang NHA ta igwatabi akong number. Ha? Para po sa naghaharalat ka iyan. Tangon niya na aldaw, mapuon kan distribution sa Legazpi Money. Nagaharapot so mga beneficiaries. Natangya tanahali kami. Tinamangkan typhoon Rolly. Inali ka mo, tanatawa na po ka mo, kan uminaging Disyembre. Henry M. Di man pwedeng maulit. Diba? So DSWD po na record. Pero sa NHA, yaon duman ka mo. So, clarify kay Director Perfecto, ha? Okay. Mientras tanto, mga tugang, mga humps na yaon sa barangay 18, deda tabi, mga tugang bako barangay ang nagbugtak. Laking. Kung bako barangay ang nagbugtak, sisay. Kung ang nagbugtak kon sisay, anong gigibuhon kan barangay na nagreklamo nag-aaragi dyan? Grabe nga, hapot mo, Noy. Ange, good morning, Ange. Alat ngo na, Ange. Taga rin naipit ni... Naipit? Ange? Di pa kaipit tabi? Angie? Hello? Ah. Naipit? Oh? Madali lang. Salbata ng pangyari sa maga. Abutan ta ka cellphone mo, Ange. Ilang solusyon kaya ni? Masupog sa nagdadarang. Oh, bata. Number 1 ngayang radyo. Ano ka ng signal na naipit? Sus ko, masupog man sa. Matix naman kan si Madam Moreno. Putol-putol ngayon yung signal mo, Noy. Diba? Bata importante ng report ni Ange. Madali lang. Tapunan ko si Angie na cellphone na lang. Ay, Angie, ibaba mo ang cellphone mo, Ange. Ibaba. Okay na? Hello? Yeah. Yeah, Sige okay na, Angie. Go. Anyway, VP, maray na aga, bako man palan ang Konseho de Barangay kan Barangay 18 Cabangan West, Legazpi City, ang nagbugtakan mga gomang humps dyan sa parte kan Guevara Subdivision pasisiring sa covered court. Initial na napag-araman kan DCGB News kunya na pagkaaga sa entrevista kay Barangay 18 Kagawad Yay Reguero kung sa iyang sinabi na bako man sinda ang nagpabugtakan siring na bagay kundi posible daw na may nag-inisyar na sa ng residente ka nasambitan ng lugar na nagbugtakan humps alagad dain ng unay ni pinangaranan ka nga nasambit na opisyal dahilan sa kaipuhan ninda inaiagi man ini sa magkakanigong proseso asin verifikasyon. Paliwanag kan Kagawad nahihiling nindang rason kung nata may nag-inisyar na magbugtak din humps dyan, iyo ang dahilan sa makaskasun daw ang nag-aaraging motor sa nasambitan ng lugar, lalo na kung banggi. Asin dahilan nga ni sa dakol ang nag-i-star na dyan sa Guevara Subdivision, posibleng pag-iisip man na mapreventaran ang serinin vehicular accident sa nasambitan ng lugar. Mientras tanto, sigun sa pagkaaram niya, wala pa man sindang nare-receiving opisyal na reklamo sa sendang barangay, may kinaraman sa problemang ini kaya mantang atap pa, hihingawahon na nindang mabisita ang lugar, maaksyon ng tulos ini, tangan na masimbagan ang agrangay ka nagkapera na pipinjente man o kaya na papastidyo naman ka nasiring na mga hams na nasambitan ng lugar. Nagtauman na nasigurasyon ang Kagawad na tulos niya ining ipapaabot kay Kapitana Gina Arevalo kan sendang barangay, tangan na matauanin magkakanigong aksyon mantang pigahagid maninda na pasensya asin na pagsabot kan publiko manungod sa problemang ini na tulos man daw ninda natatawanan nin magkakanigong aksyon. Okay. Yes. May nag-initiate na nagbugtak. May nag-initiate na. Oh, nahiling na pa. Oh, sige na, okay na. Tapos na naman okay na. Okay na. Okay na. Anyway, i-report, hilingon niya man, ni Kagawad, i-report kay Kapitan. Yes, tapos oras daw, actually ngunya na pagkagama, duman sinda, taud-taud, maapod naman sa kuya. Oh, ta nagreklamo kaya so nag-aaragi. Baka may hams na dyan na saro. Igwa. Siguro, itong saro na lang i-maintain hams. Para ma-maintain man, so slow down. Tapos, pero kung tulo na iyan, may rubber na, may kuwan pa, may nito, may rubber na, may konkreto pa. Konkreto. Gari tulo, di ba? Tulo? Oo, tulo man ang ganda BVP. Gari medyo sobra naman. Di ba? So, kung banggi man na nag-aragi ngayang alas 11, alas 10, pwedeng kumaskas. Talay naman kita sa luwas. Bata, sir, upad sa nanunutaran dyan na nagkakaraskasan da dyan ang motor. Tapos mga naglilikay baga VP sa checkpoint, dyan na minaaragi minsan. Iyo man ang ganda, no? Iyo man ang ganda, no? Gari, kuwan man, mga tama man na rason. Yes. Pero, sige.
Okay na. Lahat mo sa action ni Kapitan. Alatong ta naman to. Ang solusyon ko, saro sa ng humps. Oo, pwede. Kung Tara man ta. surusuan ng 2 metros kada saro, sa description ba nila Lowens, 2 metros, gari, araran yun naman. Tama. Medyo man hanggang may magarangay kan sa mga kutse. Makadal-kadal ng auto ka. Oo, sa bagay, bala. Yun na. Basta alam mo lang, takon iyan binugtakan residentes, di siyempre dapat may approval lang kang barangay, dahil pwedeng residente yan magbuot. Sorry po, sorry. Ikuhan ko lang sa ko yung personal na view ini. Oo. Kung mabugtak man ka iyan, dapat approve kang barangay o approve ka ng engineering. Roger. Kung buhay nagbuot man, baka maray man sa obheto kang pagbugtak. So obheto ka nagbugtak dyan, sa nagbuot siya, di subi it. Pero dapat iyan, ma-assess kung Roger. tama ang pakabugtak. Yes. Kung halimbawa man ma-assess na tamang pakabugtak, edi pag may nagreklamo pa digdi, so gobyerno ka siya, nga po danta. Tama. Diba? Di kita kipigsusurog dyan, kundi dapat sa tama sana na solusyon ang gigibuhat. Yes. Okay. So, ang tabayan ko VP ini istoryang inita for follow-up na ini kansen ng barangay. Iyo. And nagtao man na sigurasyon sa mga residentes na nagpaabot ka ining impormasyon na tulos man nindang tatawanan for the welfare man kan residentes, especially ini mga residentes dyan kan Guevara Subdivision. Basta ako, okay na ako kaana. Basta, so kung may nagtugot, o kung win-win solution kita dyan. Yes. Basta bako, so katamtaman sana, bako sobra. Tama. Okay? NVP, ang initial informasyon ka na o kaya payag man ka nasa mitan ng barangay may kinaraman sa bagay na yan. Ans Galero, DCGB. Okay, salamat Ange sa report ali dyan sa luwas. Madali lang, tapudang ko si Madam sa appointment ko kay Madam Natin Samson ng DSWD. Tama sabi ka, bata, isus ko, may appointment pa nga pala akong saro na for interview. De ko nagkakaurubos. Madali. May aso ko siya naman, Mane, okay na kita? Mane? Okay lang Mane. Okay lang Mane. Lang ha. The number you have dialed. Kawara na talaga. Kinatbirit sa si Madam Tin. Diba nakita kay Director Perfecto? Doon na tayo kay Director Perfecto, Albert Perfecto ng NHA. National Housing Authority. Tinext ko na siya kasabago eh. At may mga, sa NHA palan, may bareta kaya nagruluwasan na may hinarali da sa lista. May hinali po sa lista na para riyon man. Remate na Jim, dahil man talaga, wala kitang makakauron. Pero, kasabag, may makauron man kita, and kasabag, ginagapod sa kuya si Madam Tin Samson, kan DSWD. Ang sabi niya po, ang susamuya ngaya sir sa DSWD, may hinali mananggan ngaya kami. So dahil ngaya po na, o sunataonan ngaya kang uminaging typhoon rolly. Tamaludubli ngaya po, para sa ngunyan. Kaya ngaya po, dahil naman ngaya sinda po pwede, na matawanan, tanatawanan mi na. Kaya ngaya po, sa listahan mi, ang tatawanan mi man na counterpart mi, duman sa gigibong kang NHA, so mga nabiktima man kan Typhoon Tisoy. Typhoon Tisoy. Now, salado po kang NHA, di man sinang hinali. Duman sa tuyang source. So Typhoon Rolly buda Typhoon Tisoy mani, igwa sindang itatao, tabi. Kaya yan, base duman, di man po sindang hinali. Kaya lang kinatbirits ang number ni Director Perfecto, kaya palang din nagisimbag sa text ko, buda tabi mga tugang si Madam Tin na Samson ng DSWD. Okay? All right. Follow-up report ni Renz Luna o ni Lowens Barcena. Hali po dyan sa Philippine Ports Authority. Lowens, good morning Lowens. Anong development? Yes, salamat tabi VP Andre. Napabinbi na naman sa lokal na gobyerno kan Legazpi kung ano ang gigibo na disposisyon ay kinaaraman sa isyu kan mga taga-barangay Victory Village South, may barangay 27 na panginginot ni Kapitan Joy Baoy. Dahilan ta
ang breakwater talaga na pinag-iisyuan ngunyan kan pagultanan kan PPA buda kan barangay talagang nakikipagmatagasan BP Henry ang PPA Legazpi ang breakwater na ini talagang dahil pwedeng daungan kan mga parasira asin ano man na klase nin bihikulo. Ata na nga ni baga, may kasunduan na nag-uroro na dyan. Bago ang regional director dyan, o bossing, iba man. Uni ako sa terminal kan Legazpi. Sige daw, dagon ta daw. Sabi baga ni Mayo, nag-uroro na dyan kang inot. Oo. Sige daw, dagon ko ng bareta mo. Oo, Roger. Ini ani pinagunambitan ko niya na pagkaaga ni Acting Terminal Manager Techi Bachelier kan PPA Legazpi, Philippine Ports Authority Legazpi. Ang breakwater area talaga daw tabi BP Henry sa indang pinagdesisyonan na saraduan dahilan ta ang breakwater talaga daw dapat na maging pantapa sa naini sa mga darakulang ukol digdi sa harbor kan Legazpi sinday maging gikan kan mga pagdaraong nin mga ano man na klase nin mga bangka o mga sea vessel na mga bihikulong pandagat. Ang saro pa sa iyang ipinagunambitan tabi BP Henry ito man na pinagduduo ni Kapitan Joy Bahoy, tayo pinagranita man ta niya ko, natatamay mga nagduduroong ng mga semento, mga construction material. Tama. Ang sabi na Para purapo da baga, para purapo. Ang sabi na Ramadam Techi Bachelier, saro da iyan sa rason kung nata ninda sinaraduan iyan, taday iyan nag-agi, nag-coordinar sa inda. Na nagpapalibre man pala ini sa mga nagkapirang charge fee sa PPA Legazpi. Ngunyan, kung ito nagapalibre, di nakapuninda duman sa breakwater, dakopon, pinalisaran, tabawal ang sa inang pagkwanduman, pagdoong, pagdiskarga, buda pagkarga. Roger. Yung masang solusyon, dakopon ito, pinalidad ang may violation, tama nang kipinalidad. Dahil pagdamay sa mga parasira na nagtitirios, tabata nga ngunyan, may pandemya, ano yung pakaraon ta dyan? Ngunyan, BP, iyan ang paliwanag ni Madam Techi Bachelier. Bago mo yan is i-play tabi, Lowens. Dahil naman nagpaano? Dahil naman nagpa-record. Ikadua, yung ano yan sa mga parasira. Ikadua, ano ang sinang option? Sa ininda yan papadoongon. Igwa sinang rekomendasyon ta sina nagpahalikaan. Ni BP, nagabot man sana ako. Dahil sana madagit si Madam. Sa sina nagpahali, anong rekomendasyon mo? Saan sina maparking? Madoong? Paliwanag na? Only ang rekomendasyon kan PPA Legazpi. Para gusaan sa imong istorya. Ulang naman kaya ko. Sige, ulang ko na nag-report ka. Go ahead. Susog kay Bachelier. Bako naman daw iyan covered kan sa indang problema. Ngunyan, ang kay puwan daw kayan na i-coordinar kan barangay council, buda kan mga parasira na ini, para Alcalde Noel Rosal, mag-isip kung papano ang disposisyon may kinaaraman sa siring na bagay ta ini daw na breakwater buda ining mga kadagatan digdi parte palan daw ini kan port zone. Anha po, sisa nag-create kang problema? Iyan ang inda sana. Ako siyempre balan siya pagbarita tabaya. Ayun, nasa butang ko. Kaya dyan ako sa ubilib. Yan ako sa ubilib eh. Palibasa, ano yan. Maray sa maging maestro mo kang panahon. Siyempre naman. Sige, go. Tama ka dyan. Roger, maski nga ni daw sinda. Dahil man da, kung sinda siya na nga ni daw ang akuton, libre nindaan mga parasira na ini. Alagad, siyempre, dahil lanta may mga pinagsusunod man sindang mga regulasyones, may kinaraman sa siring na bagay po da kanailing nindang nagkairigwang mga problema aro gani daw kan mga nakalihis na bulan na may naggaradanan na palan gani daw dyan. Naggaradanan? Oo. Kailan sa iwal kan tungkol sa bihikulo kan pang dagat. Oo. Kunyan, abo na ninda ito mangyari. Takon ano daw ang mga mangyari pang mga incident, mga untoward incident, sindaan mananagot man kayang kung pabayaan ninda yan dyan na nakatiwangwang daw na bukas. Oo. Kaya sana daw, masabutan kang publiko. Masabutan kan mga niraon sa lugar kung ano ang sa indang ginibong disposition. Kaya ini, pasiguro man sana daw, kan seguridad. Buda, talagang ang breakwater daw, talagang day daw ni nakaduong. Ngunyan, inapot na naman BP Henry. Yes.
Ang ining mga parasira na ini, so mga may taksay digdi mga bangka na nagkaireling ta digdi na nakaduong pa digdi sa may breakwater sa may likod pasiring di December kadiro kun may special permit ini. Oo. Ang simbag niya, dahil man ini special permit, nakatalaan ngayon paaralion minangayagabos. Ya, may nahiling kang taksay. Pinahiling akong mga bangka digdi. In other words, bawal ang pagdoong kaan. Bawal. Oo, ngunyan. Yan, nakatalaan din yung paalion. Ano rin para leon? Sa lalong madaling panahon daw. Sen papadoo, sen yan papaduroongon. Ngunyan, problema na daw ini nara Alcalde Noel Rosal kung paano. Ang lokal na gobyerno na Panligaspi. Problema naman si Mayor. Dagdag naman ang problema ni Mayor ini. Ba't naka-concentrate sa vaccine muna sa COVID? Dagdag naman ang problema ni Mayor. Roger. Oo. Oo, na-pressure man daw Pero nga sabi ba ni Mayor Casabago, rest assured ngayon na magibog akong lakdang para dyan. Correct. Yes, okay? Magibong lakdag si Mayor. Talagang kay Mayor nakadoon ngunyan, nakapasaan bola, nakapasaan dakulang responsibilidad, may kinaraman sa siring na bagay. Tapon matatandaan, mismo na nagpa-interview baga Casabago si Kapitan Joy Bahoy, Yes. kan Barangay 20 City, tangani ng manginutan sa boses na ipinag-aagrangay, kan mga saradit na parasira, Oo. nanyaon sa lugar. Ako nagkakotang option, di bang problema? Kung ang padoongon iyan na taga Victory Village na naulang na nga ni kan embarkade, ay sorry kang ano yan? Kang iyan na development yan sa lugar. Correct. Maray man sa development. Kaya lang iyo nga nun, may mga naapi. May mga na-deprive. Yan. Oo, Roger. Okay. So may Oo. problema ngunyan, si Mayor na. Si Mayor na dapat naman problema kay ni. Boda, so kung anong gigiribon dyan sa mga doongonaan? Roger to that. Iyan ang ipinagunambitan ni Madam Bachelier. Kailan ta, bako na daw covered kan PPA. Basta ang concern ninda, suso ninda, protektado. Alas ninda, papahalion lang ninda. Papaliyon lang Kung saan ninda. ito ibaralyohon, problema na kan syudad. Problema na yung kan syudad. Ano Kaya mag-isip na luwas sa na daw barangay sa boda inda. sa syudad? Ha? Ano mag-isip na kin solusyon sa problema boda sa syudad? Roger. Oh. Kaya sa problema, nahiling ta na so ma-resolver, nakabinbin, nakapasa, lokal na gobyerno kan Legazpi. Mga sarawayo Ay, yes. mo. Di ka papagit ano na naman naman ako ganyan na aga. Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan. Roger, ta, may mga... Saan ang papalipat? At ang hapot mo nga ya, Henry, kung saan ang papalipaton, ang bala na nga kan si Mayor. Roger. O sige. Very bad. Bala na si Mayor. Grabing komentaryo mo, Noy. Ngunyan pala, nagpaparalitan pala din ikipasimbagan, entry kan Barangay 27, Budakan PPA. Oh. Itinauman sa DCGB News sa mga kopya kay ni Tabi Pipenre. Sa mga surat? Sa mga surat, as in iyo ini sa mga pinagbabarita ta, ang naging sumatotal kay ning mga communication letter na ini. May paper trail ka palan? May paper trail. Yan, okay. Kaya Transparent pandigdi. si Mayor naman ang hapoton. Anong solusyon niya kan? O ngunyan, yako, madam, ano ang solusyon ta kay ni kay Ratman kan maparasira? Oo. Ay sorry nga ya sir, kay puwan nga ya kanang magtaw nga in action si Mayor, tabako mi na nga yang covered. Ah, okay. Nagmahon sana ako. Ano daw kayo ng pagmati ni Kapitan Baoy? Ito, si Mayor na. Si Mayor Roger. na. Si Mayor. Tapos si Kapitan, ginibo naman ang gabos. Inibo niya naman ang gabos. Ginibo naman ang gabos ni Kapitan. Si Mayor na. Sabi nga ni Madam Bachelier, na-pressure niya daw ang lakdang kang barangay council. Oo, si Mayor Alagad na. siyempre sinda, nagsusunod man lang daw sinda, sa dapat manindang ipauto, buda ma-protektaran ang port laban sa mga siringkay na bagay. Ang saro pa nga siya yung pinagdoon, medyo delikado daw nga niyan na lugar na yan. Nga, ta breakwater nga ni, nagaharang kandara pulang ukol, pasiring digdi sa harbor kan Legazpi. Tapos niraon daw sinda dyan nakadoong. Kaya dapat pag-isipan daw kan lokal na gobyerno kung saan dapat ining magduroong talaga na mga parasirang ini. Si Mayor na, bala. Roger. Mayor na. Roger. Kaya baga pinahali ninda. Diyan, tama lang nga nida. So, bigigiribong kung itong mga karga na illegal. Oo. Bawal nga ito. Roger. Di nadamay sa mga parasirang saradit. Nadamay sa mga parasirang sa mga sadit. Ako na, ito ang bawalan mo, iwalagtabog mo ng mga parasira. Baka pwedeng i-considerar. Oo. Pero si Mayor na ang bala. Si Mayor na ang bala. Okay. Kapon na talagang susumatotalon, pagdainan madadaongan ng mga parasira na ini, daining hanap buhay, magkakagurutom talaga. Opo. Ay, ang pinagdodoon ni Kapitan Bahoy. Opo. Nasa sabutan niya mo. Iyo. Okay na. Sige. Roger. Si Mayor na lang. Correct. Sabi ni Mayor, ma-action man daw siya dyan. Roger. Okay. And so sa DPNR, sa Lunes na sa nadaa. Okay.
Lunes sa Senada, mapa-interview da si Schools Division Superintendent Arcilia. Sige, good. Very good. Good, okay. Very good. Simbagon niya da mga may kinaraman sa siring na bagay. Yes. Very good. Very good. Very good. Very you. good. Okay, Thank you. okay. Roger, Sige. so yan tabi BP ang mga dagdag na istorya, mga lado-ladong follow-up report. Tapos na kita, ako po si LBB. Salamat, Lawens. Mag-commercial kitang madali sana. Tamasupog kay Manny. Bata may commercial pa akong natatada. Tama alas 9 na. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus of germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Kabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Friends, at saka Jim, alas 9 na. Kayo ko tayo ng mga bareta ni Jimmy, oh. Mga bareta ni Renz. Nakaka-relate ako kayo ng issue na yun, yung report ni Jimmy. So, Robert Chubmani, nakatampak naman sa district, sa WAS. Pigkit-kit na kang kino. Pagka-delivera kan kontraktor dahil na pinabayaan na, taday mang trabaho, tawar aman sa mga ma-supervise na mga Chinese. O to da, pigkit-kit na kang kino. Pata makinoon sa 3rd district, baga tamalipot ang panaw. Ikikino na da. Kalbata na, Jim. Sige, kubala ka na, Jim, kung send mo yan, i-report tao. Salamat po sa anong pagkantabay. Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Salamat po, goodbye, mabuhay. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga.
Ang programang Anhapot, inihatod sa Indo kan Generica Drugstore. Gamot at serbisyong wastot abot kaya, may karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Dahil sa Generica, may cake ka. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit! Maxvit! Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Danon laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Noong Smith Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Smith Shop, sigurado ang kita mo dito. Noong Smith Shop, punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, sak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nong Meat Shop is located at Demetrio Street, Barangay Canalicaba, San Tabaco City. Kay Kuya Nong nakita, nakaparato ka na, makita ka pa. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme.